Tag kis no ces peb hmoov phem phem tas zog li. Nws ncig ncig taj laj ib lub foos poob lawm. Ib lub foos poob lawm, xyov poob qhov twg lawm. Peb tuaj rau Hmoob zej Hmoob zos, rau huab tais Hmoob teb chaws no, Vaj Hmoob na. Me nyuam Hmoob. Pem no yog pem huab tais Hmoob tsev los? Vaj Loog Hmoob los? Yog. Zoo kawg nkaus lawv txaug xwb. Yog txaug txaug xwb. Ntej neb no. Nghĩa là cánh cửa gia đình luôn rộng mở đón khách quý về thăm ạ. Vâng, thì cháu và nhà mình sẽ đi vào phía bên trong đây. Cov qhov chaw no cov Huab tais Hmoob lub vaj loog. Ở đây có tổng số phòng, đó là 64 phòng đi thông nhau, được cùng xây thành bốn nhà ngang và sáu nhà dọc, được chia thành ba cấp bậc ở đây ạ, cao dần từ ngoài vào phía bên trong. Trong ba cấp bậc này sẽ được người ta gọi là tiền dinh, trung dinh và hậu dinh ạ. Tiền dinh ở đây thì đó chính là nơi ông dành cho bảo quản và lính gác, có khoảng 40 tới 50 lính gác là người ta sống ở những cái căn phòng đầu tiên ở đây ạ. Còn riêng về khu vực trung dinh ở đây, đó là nơi ở của con cháu và người ta gọi là dinh trời, tức là nơi để hưởng ánh sáng cho con dinh thự. Ngày xưa thì Đồng Văn ở đây ạ, đó là cái đồi của Phúc Điền, đây là di tích của tổ chân của Nws ces yog ib rab phom Hmoob. Những vật trần của đá mới tạo ra màu gạch đầu như hiện tại. Ông đã mất ở đây là 900 đồng bạc hoa xòe đồng đường của Pháp, ước tính ra rơi vào đó là 900 triệu đồng tiền Việt Nam hiện nay với một cái chân cột đá như vậy đây ạ. Hiện tại thì tòa dinh thự là có 10 cái chân cột như thế này ạ, nhưng mà chỉ có hai cái này là có biểu tượng của hỏa thuốc biển ở đây. Vào năm 1923, do No yog tej zaum yog lub vaj loog kiag, lub plawv zos, lub tsev kiag. Nyob keeb kwm ib txhiab pes tsawg los? Vâng, thì cháu mình nhà mình sẽ dừng chân một chút ở khu vực trung dinh ở đây ạ. Vâng, thì cháu thưa cả đoàn thì khu dinh thự đây là của những du lịch Hà Nội và Sài Gòn, nhưng mà rất là ít thôi, đa số là sang bên nước ngoài hết rồi. Ông Vương Chính Đức, ông có ba người con trai như vậy, thì ông được cho sang bên Bắc Kinh, Thượng Hải, Trung Quốc để học hỏi và mở mang kiến thức. Có bốn bà vợ, vợ cả, vợ hai là người Mông, vợ thứ ba là người Trung Quốc và bà vợ thứ tư là người gốc Hà Đông, Hà Nội. Và ông có bốn người vợ như vậy thì nổi tiếng nhất là tiếng Trung Quốc, nhưng mà phần lớn là gốc Việt Nam, đều phải qua tay bà ba này. Chính vì bà giỏi như vậy thì bà thông vào toàn bộ nguồn lực trong tòa dinh thự là đều do bà quản lý. Nhưng tiếc một điều, bà rất là giỏi như vậy nhưng bà lại không có con ạ. Vâng, và ông Vương Chính Đức ông có bốn người vợ, con trai của bà vợ thứ tư bà Nguyễn Thị Hội, Hà Đông, Hà Nội ạ. Và ông Vương Đình Thọ thì cũng mất vào năm 2003 tại Canada. Plaub tug poj niam tab sis tus tim plaub thiaj muaj ib tug tub na. Tus tub ntawd ces mus Canada ces tuag rau xyoo 2003 lawm. Cov qhov tua phom tuaj sab nraud. Nws qhov rai ces xauj yeeb ncuab nyob sab nraum no na. Ces leej twg tuaj ces tua kiag li xwb. Cov qhov lawv ua tua phom, xauj leej twg tuaj ces poog plam. Tej no ces nto plaws puag saum ruv. Muaj tus ntxhais ntawm no yeej qhia keeb kwm me ntsis tab sis mas peb tsis paub lus Nyab Laj ces peb tsis phem rhe rau cov thuaj xwb. Tab sis qhov saum no tej zaum lawv ua zov nyas na. Cov no ces zeb txaug xwb na, cov no xuas, Hmoob xuas txaug xwb, txaug lawv ua xwb. Tej zaum cov ntoo no lawv kho tom qab no lawm. Tab sis cov no yog cov tseem tseem puag thaum ub, thiab cov no tej zaum yog cov tseem tseem. Tsis pub kov na. Tsis pub. Nees lub cheeb lub dab tsi no na, lub thauj thauj nees, nees thauj ob sab, lub no yog tej zaum hnab, hnab phom los hnab tshuaj. Ntawm no yog lub txaj pw os, yog. Ntawm no yog lub txaj pw. Lub txaj pw tab sis nws puas lawm no. Tus huab tais no yog Hmoob Vaj na, huab tais Hmoob Vaj no yog tus no na. Txos. Cov no yog cov ntoo khov khov puag thaum ub na. Ntoo thwj suab yeej yog cov tseem tseem puag thaum ub. No yog Hmoob lub mej loos, no yog tus niam hlob li cov khoom rau qhov chaw rau khoom no los. Niam hlob lub txaj. Thaum ub mas zoo tab sis tim no mas lub txaj ntsia ntshai. Tab sis mas cov no cov xeeb ntxwv, cov tub nyab. Tus no yog tus huab tais Hmoob, ces tus niam thib peb, ces cov xeeb ntxwv cov no na. Tus me tub. Duab no nyob tawm Suav, nyob tawm Suav teb thaum 1679. Được khai thác tại địa phương, ngói lợp trên mái thì được lợp bằng ngói đất nung, đầu trang trí hoa văn bằng chữ Nho. Còn những bức tường ở phía bên này. Lub hoob kas no na, lub office. Office. Lub tswv yim no yeej ntseg kawg na, lawv tiam thaum ub ntawd na. Xuas pob zeb txaug, xuas txaug, pob zeb txaug. Tab sis lawv yeej txaug tau zoo thiab ua tau zoo kawg. Yeej qhuav cov tswv yim no lawm. No yog keeb kwm, no yog cov, yog lawv qhov family tree. Cov no yog xeem Vaj. Ces cov Hmoob Vaj no, cov Hmoob Vaj no ces mus Suav teb, Coob Kuam no, tuaj txog Dooj Vaab Haj Zaab no, ces nyob ntawm no. Thij tus no hu li cas tus koj na? Vaj Kauj Lwj no. Vaj Kauj Lwj no los? Kauj Lwj no. Kauj Lwj. Lwj no. Ho tus no Vaj Tsuav Sawm. Tsuav Sawm no los? Tsuav Sawm. Tus huab tais nyob twg tsis pom. Pom Xub Zev no, Xub Zev yog nws tus tub. Tus huab tais nyob yog tus koj los? Yog, tus Hmoob Tsis Ntwb no yog huab tais. Vaj Zoov Looj, Looj no npe hu Looj. Vaj Nroos Looj no los? Zoov Looj. Zoov no. Zoov nws tej zaum Hmoob hu Yoov. Zoov. Yoov Loj tej zaum hu li Zoov Looj. Yog npe Hmoob tej zaum lawv hu Yoov Loj. Vaj Ntxoov Luj. Tab sis ib co hu Vwb no lawm. Ib co hu Huaj lawm thiab. Huaj, ces hu nyob Meskas ces lawv hu Vaab los li cas hu Vaj. Vees no, tab sis lawv yeej tseem sau li no. Nyob Meskas no yog Daj. Daj los? Daj, Daj ne, Vwb ne yog tias tus ib yam li huab tais tab sis nws tsis tau loj li huab tais. Vwb ne tej thoob huab tais ib lub ib qaum teb chaws xwb. Tab sis muaj ib txhia tseem hu Huaj ne thiab, Huaj ne ces yog huab tais loj loj. Huaj no ces huab tais loj loj los? Vaaj no yog Daj Daj no. Daj Daj los? Vwb no ces yog huab tais. Vwb no ces huab tais los? Tab sis lub yeej yog xeem Vaj. Vaj ne yog huab tais no. Ces qhov no yog, nws yog lub vaj loog no. Lub vaj loog no ua xyoo 1978, ua tau xyoo 1903, ua tau li 5 xyoo thiaj tau lub vaj loog no. Thiab poob 47. Tab sis thiaj li, tab sis nws loj tuaj ces nws chaw ib lub tias, ib lub chaw npe hu li no no, Hlub Naib no na. Ces Hmoob cov tub rog los no na? Yog Hmoob cov tub rog ces ntaus, sib ntaus rau lawv cov tub rog chij dub no. Muaj ib pab tub rog chij dub. Qhov no lawv yeej nyeem hu ua Hmoob no thiab los? Yog Hmoob, Hmoob sib ntaus ntawm cov tub rog chij dub. Chaw, lub chaw ua si, lub chaw hais tias cov chaw keeb kwm na, cov chaw keeb kwm ntawm teb chaws Nyab Laj. Ntawm no ces yog cov vaj loog ntsa zeb ntsa tsua thaiv neeg phem. Tod muaj ib lub chaw tawm rog xwb tab sis kub kub. Ces ntawm no ces yog cov chaw yug nees. Yog txawj ua thiaj ua tau cov pob zeb no. Ntawm no yog cov chaw tawm rooj kuj zoo kawg tas zog, tab sis mas pas yaum khwj ywg li no xwb. Rau hauv na txawv txawv na koj pas ces xauv sab nraum no. Tsis yog tus hauv xauv, xauv sab nraum no. Tau tsis dim paj lawm. Ntawm no ces yog huab tais lub kitchen lossis qhov chaw ua noj. Ces qhov no ces yog qhov chaw, No yog qhov chaw uas haus dej na, no na yog lub pas dej. Lub pas dej uas yog huab tais lawv haus, huab tais lawv lub qhov dej rau sawv daws haus. Ntawm no ces yog lub rooj vag. Cov paj zoo nkauj kawg no na. Tej zaum tsis yog huab tais lawv cog thaum ub lawm. Ntawm no ces yog huab tais lawv lub qab khav, lub qhov rooj. Yog cov ntoo no yog ntoo thuv ntoo ciab. Peb ncig muaj kev lom zem ho tus no mas nyob nyuaj siab nws lub xov tooj xwb rau qhov tag kis no tub sab nyiag nws lub xov tooj lawm. Tsis paub leej twg nyiag nws lub xov tooj lawm mas nws nyuaj siab tsis kaj siab li. Peb ua si ho nws nyuaj siab. Tuaj rau vaj loog huab tais no ces yog ib tug neeg 30 phav. Lawv yeej tseem tuaj coob coob kawg li thiab. Ntawm no ces yog cov ntxa. Tus thib plaub yog? Tus huab tais, tus tub thib plaub. Ob tug faus ua ke los? Tus xeeb thiab nws tus poj niam thiab. Ob tug. Tus xeeb ntxwv thib plaub uas pab Nyab Laj raws tawm Fab Kis thiab raws tawm Amelikas, tawm teb chaws uas yog pab Hồ Chí Minh muaj txiaj ntsim rau lub teb lub chaw Nyab Laj. Nws lub ntxa no yog lub no. Tus no. Lub Chí Thanh ces kuv tam li yog tus huab tais tus kwv xwb. Huab tais tus kwv los? Nws yug xyoo 1888, 86 txog 62, nyob ntev kawg thiab na. 1886, 78 lub xyoo. Tau yim, Hồ Chí Minh ua nws lub koob npe los no na. Ntawm no puas yog huab tais Hmoob lub kiag? Ntshe huab tais Hmoob lub. Puas yog? Nws txiv los? Cov ntxa zoo heev, muab thaiv ruaj ruaj lawm xyov tawm puas tau li thiab, tej zaum ntshe ntau xyoo npaum no ua av tas. Peb saib vaj loog Hmoob, zej zog Hmoob tag ces peb yuav mus rau Ham Zas ntawd na. Qab no caij motorcycle xwb ces tam sim no nyuaj siab lawm. Hais tsho cuag no. Cov caij npaj coob kawg, motorcycle. Coj peb los saib vaj loog Hmoob li ntawm no na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov saib sawv daws. Peb Hmoob yeej muaj koob muaj npe thiab yeej yog ib co uas tau pab lub teb lub chaw peb Hmoob muaj nom muaj tswv nyob rau tej lub zos li no puag thaum ub los lawm, ces yog cov xeem Hmoob Vaj na. Li no xwb peb mam rov qab sib ntsib nyob rau daim tshiab tom ntej ntawm no.